tua. Kénkén kal timpalné lo, ajak maplesiran tusing ada né teka. Saja to, kénkénang men nak masan ulangan, suba pasti melajah makejang. Lan ajaka ya ke balé bengongé, ajak sambilang mabaca ditu. Yo nak é. Aduh, dija ya lakuna timpal-timpalé nah. Berlebihan tiang dini mamesik buka batun buluané. Eh, Luh, Tut. Apa? Pesan juga sih. Anak ngudiang né dini jak dua, bercara siap sambehin injin, kilang-kilang. Nu maca sambilang ngajak timpalé lo. Oh, men kéto tiang milu nah. Kéné Luh Ayu, iraga lakar maplesiran ka Pasé Klotok, nanging timpalé tusing ada teka lén Luh. Oh kan, melali tusing taén pesan ngajakin Iluh. Iluh milu sik nah. Nah Luh, buin nyanan mai antianga nyidini jak I Ketut. Pokokné Iluh harus milu. Ah, né jeg girang gejorang, apa ja né kigaéna, bersetata milu-milu tuung? Jangan ja tiang milu né. Aduh. Jangan ja tiang milu, Tut. Nah, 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 nah. Kéweh sajan ngorta jak Beli Ciwiana. 姫姫。